Xeyirli sәгатьтә достарым, кыш елы буйлап сәяхәтебезне дәвам итәбез. Мин Салават Заманов, бүген дә һезне конкурсыбызның сагу йондызлары белән таныштырасакмын. Кыш елы балалар конкурсы Тамыр балалар телеканалы һәм Кыш елы хәрәкәте яшьләре белән берлектә үткәрелә. Безнең проектта гына тере тавыш, эскерһез моң һәм ысын хистәр. Исегезгә төшерәм, быел бәйгелә катнашу теләген белдереп 20-нән ашу бала гаризаһын җибәрде. Тәүге турга 13 катнашучы үтте. Уларның 10 финалда катнашу бәхетенә ия булды. Азна һайын без сезне Кыш елы балалар конкурсының бер йондызы белән якындан таныштырып, өч турга байкау яһаячакбыз. Йырлы моңлы сәяхәткә һез дә кушылыгыз, дуслар. Бүгенге сыгарылышыбыз музыкага гашык кызга багышлана. Уның исеме Регина Абуталипова. Белорет хылуына хүз. Кыш елы балалар проектында мин 2-нче ел катнашам. Гитарала мин 1 ел уйнайым. Минем әсәем бүләк итте. Үзем өйрәндем, видео уроклар карадым. Гитара минем өчен ул иң якын дусым, чөнки гитара менән мин ял итәргә булам да проблемаларды ла онытам. Әсәй, тик нисек йырланган, күпме шигырь юлы төҙөлгән, чөнки юк шул әсәйдән нора, балаларым тейеп өҙөлгән. Шундай проекттарда үзенең талантын күрһәтергә була, тел өстәртергә була. Менә мин башкорт телен өйрәнәм, башкортча йырдар йырлайм. Маңлайыңдың үбем һәр һыры. Регина безнең проекттың төп максатын асыклай. Ул кыш елы менән бергә башкорт телен өйрәнә. Шәп бит. Ә инде остазы Тимур Ямалов Регинаны яңа аккордтарга өйрәтә. Быны хылашып. Гомумән алганда безнең проектыбыз шәп. Шулай бит? Шулай. Регина нигә хайланым, чөнки миңа мен 2-нче ел беләм һәм минем уламса уның бик көчле тавышы һәм бик көчле потенциалы бар. Һәм шул тавышты һәм шул потенциалды минең асым һәм күрәтим килә ине. Гитарала уйнауда әлбиттә уны үстереп була. Проектта ниндидер басалкы йырдар йырлай ине. Теге елда ла, быел да теге тыныс кына булган йырдар. Ә мин уның киресенчә ниндидер теге истән сыгып барган, ниндидер рокка якынрак варианттар ишетәм килә уннан. Һәм без әле шундыйрак йырдар хайлап тырышабыз. Регина Газиз Әлмөхәмәтов исемендәге Республика гимназия интернатында белем ала. Ул фортепианола шәп уйнай. Тимур Ямаловтың кулынан медиатор алуына куанып бетә алмай кыз. Без Рузилә Ямилованың, безнең конкурентканың, остазның ярын хайларга булдык. Янһын йөрәк, бу йыр минең уйлавымча һиңа отышлы буласак, чөнки һин буңа тикелем тыныс йырдар йырлагайның. Ә мин теләрем һин киресенчә ниндидер рокка якынрак йырдар йырлаганың. Чөнки һинең тавышың бар, һинең тавышың көчле, һин гитарала яхшы уйный. Һиңа нисек куркмас кирәк. Алга йөрәгем өндәгән ергә ашкынып мин көтмәем, арыта калгандырга кулды булгап, үз юлымды башлайым. Яңа калалар, яңа илләр, мөгъҗизәгә тулы дөнья, гомер кыска юлдар, озын вакыт көтмәем югәрдә. Әйдә ялгын йөрәк, утанды көчлерәк. Был йыр миңа охшаны, чөнки ул шундай дәртле һәм шәп. Буга тиклем мин шундай ук йырдар йырлаганы юк. Тәмен белһәң, беркем дә туктата алмаячак. Карале, искә килеп төште. Мин һиңа хәтерләйм, әйткәнем, Джа аккордын ещё ошлап уйнарга була дип. Мен нимәлек тә әйткәм, чөнки бу йырда шундыйрак боймал уйнарга була диге. Тимур агайда дәресләре миңа бик охшай, ул бик шаян кеше.
Мин бөтенемене аңлайым, ул бөтенемене аңлата. Бед уның менән бер тулкында. Гитарала мин бер ел гына уйнайым, шуга күрә миңа уйнарга һәм өйрәнергә кирәк. Өйрәнеләһинән ямен жа аккордын басып. Унда бер кыйынлыгы ла юк, үсер генә кирәк. Бармактар юылып бит әлбиттә, но зато йөрмә торса. Минем уйлавымса, Кош елы проекты катнашучыларҙы музыкаль яктардан аса. Бында бөтә нәмәләргә өйрәнергә була. Әйдә, ялгын йөрәк, уттан да көслөрәк, бедирәк, бесикез юлдар, беҙҙең дуҫтар, һорауға яуаптар. Тәмен белһәң, бер кем дә туҡтата алмаясаҡ. Миңә ныҡ һинең гитарала уйнауың, һинең тауышың көслө, тауышың бар, ҡурҡмаҫ кәрәк, үҙеңдә асыр кәрәк. Был ер минең уйлауымса һинең бик шәп килеп сығасаҡ. Һиңә лә, миңә лә, беҙгә лә уңыштар, беҙҙең үтә килеп сығасаҡ, беренән дә ҡурҡма, беҙ еңә саҡбыҙ. Тимур ағай, дәресең өсөн ҙур рәхмәт. Мин бик шатмын һеҙҙең команда эләккән өсөн. Мин эшкә һәр ваҡыт әҙер. Молодец. Беҙҙең бәйгебеҙҙә Регина 2-нсе йыл рәттән ҡатнаша. Төп музыка ҡоралы фортепиано булһа ла, гитара менән дә ярайһы уҡ дуҫлаштығыҙ. Финалдағы сығышын ҡарайыҡ. Барыһыҙға ла сәләм. Алға йөрәгемін дәгән ергә, ашҡыны мин көтмәйем, арыта ҡалғандарға ҡулды булғап, үҙ юлымды башлайым. Яңы ҡалалар, яңы илдәр, мөғжизә тулы донъя, ғүмер ҡыҫҡа юлдар, оҙон ваҡыт көтмә мин юлдарҙан. Әйҙә, янһын йөрәк, уттан да көслөрәк, беҙ бесикһеҙ юлдар, беҙҙең дуҫтар, һорауға яуаптар. Тәмен белһәң, бер кем дә туҡтата алмаса. Алмаса. Һәр саҡ тере булыр осы маҡсаттарымды ҡуямын, көндәлек йәшәйештән баш тартам. Ялҡытты ер шәре киңлегенән хыялы яҡыныраҡ тойола, шул саҡ аңламай бәхет йыраҡтарҙа түгел үҙемдә. Әйҙә, янһын йөрәк, уттан да көслөрәк, беҙ бесикһеҙ юлдар, беҙҙең дуҫтар, һорауға яуаптар. Тәмен белһәң, бер кем дә туҡтата алмаса. Алмаса. Әйҙә, янһын йөрәк, уттан да көслөрәк, беҙ бесикһеҙ. Әйҙә, янһын йөрәк, уттан да көслөрәк, беҙ бесикһеҙ юлдар, беҙҙең дуҫтар, һорауға яуаптар. Тәмен белһәң, бер кем дә туҡтата алмаса. Алмаса. Регина Абуталипова Ҡош йылы балар бәйгеһендә тырыш ҡатнашыусы исеменә лайыҡ булды. Уның ниндәй тырыш икәнен үҙегеҙ ҙә күрҙегеҙ. Беҙ Регинаға артабанда уңыштар теләйбеҙ. Әлегә мин Салауат Заманов һеҙҙең менән хушлашам. Киләһе аҙнала тап ошо ваҡытта күрешербеҙ. Ҡош йылы балалар, бергәләп ҡанат ҡағайыҡ, бергә осайыҡ.